byrja bara slaginu 8-12 en við erum þess að þetta í streymi þannig að það er kannski byrja núna. Eða ekki bara byrja? Já, ég segi bara sælverið og velkomin hérna á fyrirlesturinn út fyrir þægindarammann. Linda Ástísadóttir heiti ég og ég hérna sérfræðingur á Ljósmyndasafni Íslands og sýningastjóri og ritstjóri á bók. Sýningin, Spessi 1990-2020 og bók með sama nafni. Fyrirlesturinn sem sagt í tilefni að þessari ljósmyndasýningu og bókinni. Það farið yfir 30 ára feril Spessa og ég vann mjög náu með honum við að fara yfir ferilinn og fleira fólk auðvitað að koma um borði þennan bát, þannig að þetta er ekki alls ekki tveggjamannaverk. Jón Proppi skrifaði í bókina sem ég með hérna. Alveg glæsiverk. Þá skrifaði Jón Proppi yfirlitsgrein listsköpun og feril Spessa. Eiríkur Örn Norðdal skrifaði hugleiðingu. Inga Lára fráfarandi sviðstjóri ljósmyndasafn skrifaði formála. Ámyndi Sigurðsson, ég vildi endilega nefna hann líka, hann hannaði og braut bókinu og var mikið stór þáttakandi í líka myndaritstjórnu bókinni. En afsakið langa kynningu, en ég bara verði að nota tækifæri vegna þess að við fengum ekki að halda opnunar viðburð, sökum samkomin takmarkana af kófinu, blessa það. En við erum alls ekki búin að gefa þau upp á bátun og skora okkur öll og fleira að takk eftir þegar við tilkynum síðbúna opnun á sýningu. Þannig að við getum blásið til ykkur að fagnaðar. Spessi verður líka með leiðsögn á sýningatímabilinu. Birgir Karlsson, listfræðingur, hann verður með fyrirlestur setna þá í ágúst, svona í lok sýningatímabilsins, verður Birgir Karlsson með fyrirlestur um manngert landslag í verkum Spessa. Einhverju þekki að nú kannski mannin á myndinni sem hafa valinn hérna, sem titilmynd fyrir lesturinn, en þetta er Bergur Ebbi Benediktsson, tónlistamaður með fleiru, leikari, rithöfundur, listamaður. Og Spessi tók þessa mynd fyrir tískuvöruverslunar Spútnik, þannig að þetta er partur af iðnljósmyndin. Á mörgum ástæðum þótti mér þessi mynd fara vel við titilinn og fara vel inn í ljósmyndu Spessa sem að næri einhvern veginn að tegja sig í iðnljósmyndun, næri hann að tegja listljósmyndun sína og fagurfræðilega nálgun inn á sínar ljósmyndarverk sem hann vinnur í fyrirauglýsingar og fleiri.
En megin viðfangsefni í þessum fyrirlestri er út frá þeim vinkla ég að reyna að útskýra hvernig við spessi komist að þessari sameiginlegu niðurstöðu hvað sé kjarninn í ljósmyndun hans. Þannig að við varum að miðla efni bæði í bók og sýningu sem myndi einhvern veginn varpa ljósi bæði á hvers konar viðfangsefni hann hefur valið sér og líka hvað stílbröð mann beitir í list og jafnframt sína brot af líkil verkum hans á ferlinum. Þannig að þetta var alls ekki auðvelt og eiginlega bara sársökafullt stundum öll myndunum sem við þurftum að fórna. Eiginlega var bara sársökafullt af semina fyrirlestur vegna því þurfti gæti ekki rætt allt þar heldur þannig að það mikið efni þar. Bókin stútfull af efni. Þannig bara bendi ykkur að það. En kalt raunsæi þar sem ekkert fegrað, skrásetning á samtímanum, þetta eru svona augljós orð sem eru notuð sem skilgreiningar á ljósmyndun spessa og jaður og kýmar eru líka vinsa lýsingar orð á þessum myndheimi spessa og það byrtist held ég vel bara í þeim myndum sem voru, eða þeim verka sem voru valin, sýningu bók. Spessi er sjálfur á titilmyndi sýningar og Spessi er mikil sögumaður. Hann er líka í rauninni stór partur af eigin verkum þótt að sé bak við myndavélina. Þessi mynd fannst okkur líka bara fanga ákveði viðhorf sem í portrétt myndum Spessa þar sem að þú horfir beint í myndavélina og þú skammast þín ekki fyrir neitt, hún er jafnvel svona mörgum að vera pínu augrandi og þessi í rauninni langa Spessi gerir alveg sérstaklega að hann stendur svona langt frá viðfangsefninu sínu. Þið sjá hvað svona mikið svæði áður en þú kemur að sjálfur manneskinni. Þið eru ekki að sjá efni hérna í beinni tímaröð en ég er samt að renna yfir þetta svona nokkur megin í tímaröð. Þannig að við erum fyrst að sjá hérna verkefnið Maður myndasería sem að Spessi gerði 1992 og Þetta var sýnt í Slungaríki á Ísafirði, gott ef ekki New York líka, vegna þess að verkspessa hafa farið bara vítt og breytt. Í þessu verki þá velur Spessi 10 menn og lætur að klæðast í sömu jakkafötin, ólíkum stærðum að vísu, það voru ekki allir sem er stærð, en í sömu jakkafötin og einhvern veginn í svona einhverjar ákveðnu rannsóknar skýni til þess að sjá hvort að persóna manneskinn sjálf, skýni í gegn saman út af fötin séu eins þannig að eru við öll eins ef við erum í sömu umbúðunum eða ekki þetta var svona ákveðin pæling, það eitt verk úr þessari seríu, eld gamalt print, við erum rosalega stolt af að sýna það ég held að séu hvað, 26, 7 ára gamalt print sem á sýningunni hérna næsta sería sem ég ætla að sýna ykkur brotur, heitir Hetjur Þar fer Spessi og á Ísafjörð og myndar sjómenn sem eru hættur á sjó sem hafa verið sérst alla ævi á sjó og hvað hef að segja lifa það af myndirna kannski tala sínu máli en þarna var sérst ákveðin svona vangavelta hvað hetja mögulega myndi ég segja líka að þetta sé ákveðin hugmynd karlmennskuna En hjarta í Spessa greinilega í þessari seríu. Ísafjörður hans heima bær og þannig þetta í rauninni bæði óður til heimabæjarins en líka ákveði uppgjörð. Utanfor að séð verki ákveði skráning á fólki. Þetta svona líkil fólk í samfélaginu en ekki bæjarstjórinn eða útgerðamaðurinn heldur fólki sem fór að sjó, sótti sjóinn. Og hann gerir síðan setna framhaldsseríu, tveimur ánum setna með konum, kvennskörungar. Þar sem ég heldur samfélaginu saman, spurningumerki. Því að við fáum að velja það sjálf kannski hvernig við túlkum þessar myndaseríur. Sæða þetta enn og aftur, hver er hetja? Og svo aftur, mér finnst mikilvægt að sýna okkur þessar nokkrar portrétseríur í röð. Seríu sem hann gerir 1996, kallast Fólk. Ég eiginlega gretti mig, fyrir ekki að Spessi situr í salnum hérna, en ég eiginlega gretti mig þegar ég sá myndir úr þessari seri og bara hefði ég vilja sjálf svona mynda mér, þetta næstu ég svona þú ert ekki beint fallegast á útgáfun af sjálfur þú ert ofsalega plain
ofsalega venjuleg, en það er það sem að hann er kannski alltaf að leitast eftir í myndum sínum af fólki. Hann, og við greinum strax ákveð stílbröðsbessað í þessari, með því að skoða þessar þrjár seríu saman. Hann er raunin að afrita útlit fólks. Í þessari seríu þá stækkar hann myndirnar upp í raunstærð og birtir á borðum, þetta var sýnt í Hafnarhúsinu. Og hann sagði sjálfur að þetta var í tilraun með portrétið. Að leiðum að þau tekur hinn venjulega mann út úr merðinni, verður hann sérstakur. Hann hættir að vera venjulegur og verður einstakur við það að taka hann út úr helfinni. Á þessum árum er spessi sem sagt, en á aftur verðum ekki alveg í tímaröð, en á þessum árum er spessi búin að sækja sér nám. Þannig að hann, hann lærði í Hollandi og útskrifast úr AKI, Akademia vor Belden Kunst, ég að reyna að æfa mig að segja þetta, 94, en hann verður augljóslega fyrir áhrifum á Hollandi. Þar er einu hugmyndin að baki myndverkunum aðalmáli, það ekki ljósmyndin, myndatakan sjálf sem aðalatrið og þetta í rauninni í takt við þróun í átt bara fagurfræðilega ljósmyndun og svo sem listageirin í heldsinni. Þannig að þarna fyrir spessa að vinna með konseptlist, mér fannst mjög merkilegt að skoða í skissubókina hans og sjá þessar sérstaklega myndin hann ykkur á vinstru hönd þar sem að það stendur bara portrétt, portrétt, portrétt það alveg einkennandi fyrir verk spessa hvað hann það aldrei nóg að taka eina að tvær myndir, þú veist, hann endurtekur þú veist, það verkin standa í rauninni í endurtekni stefi á fólki sem að skapa ákveðna held, stakar myndir á fólki sem skapa ákveðna held Þess vegna var augljóslega salurinn hérna allt og lítill fyrir þessa sýningu, en þið sjáu það kannski betur þegar líður hérna á. Annað endurtekki stef sem ég fann í, fann eða uppgötaði með hjálpspessa er rúmfleti. Það líka nokkuð sem að, kannski tengist það því að hann vinnur mjög náið með sitt nær umhverfi, innviði jafnvel í rýminu húsið og það nú varla til rými þar sem ekki svefnstaður en það alveg afgerandi stef í mörgum myndum myndaseríum með spessa. Ég ekki að ræða þess að myndir spessa út frá listrænum vinkli, ég bókmyndafræðingur mennt og það alveg bara efni í stóra ritgerð í bara sögum í verkum spessa hérna er sama hérna er þess að skissan og verkið verið að vinna með rýmið svo hverfum við bara aftur til Íslands og við förum í seríu sem að kannski ég veit ekki hvort við maður segja bensín hafa gert spessa frægan en kannski það eru mjög margir sem að á Íslandi sem að muna eftir þessu verki hans Þar fer spessu landið og tekur myndir á bensinstöðum og byrti bæði í bóka á sýningu og líka, held að sýninga fara líka til New York. Hún tekst þarna fer hún og gefur hverstaslega umhverfi sögulega vitt og vægi, sagði Jón Proppi í sýningaskrá og hvað kalla hann þetta, sjónræn mannfræði. Og mín fyrstu kynni af verkum spessa bensín. Og þá ákveði með mér að, já, spessi svona ljósmyndari. Já, hann að taka þetta manngerða umhverfi. Núna þegar við erum búin að vinna náið saman, þá segi ég að þetta allt eins portrétt. Þetta allt eins portrétt af bensístöðum sem fá á sig svona blæ manneskjur. Eins og spessi sagði sjálfur, gamla bensístöður eins og gamall maður. Og þessar nýjur, það ekki alveg komið í ljós kannski hvaða karakter það verður úr þeirra karakter þannig að við getum líka hort á bensinstöðarnar sem portrétt Ed Ruska amerísku ljósmyndari ekki réttu minn hann tók myndir af bensinstöðum í Bandaríkjunni 63 en þarna eru við svo satt er einu engin sem hefur gert þetta setna meira, síðar meira heldur á Íslandi og í dag er þetta orðið virkilega fínt skráningaverkefni vegna þess að eins og við vitum þá eru þetta bensinstöðarnar að hverfa
og munu hverfa enn hraðar myndum maður halda núna með tilkomu rafbíla. Spessi var líka duglegur í hérna að vera með innsetningar, hann tegir sér langt út fyrir ljósmyndina í verkum sínum og það, þetta verk að vísu sínt ári áður en hann gerir bensín en það eru augljós eitthvað svona hugreiningatengsl á milli listaverk sem heitir Pilsubarinn það sem hún selur pils og kók og ljósmynd og það var líka hægt að kaupa allan Pilsubarinn sem sagt innsetninguna sjálfa og við getum mörg lítið á bensinstöðvar sem staður það svo tekur bensín og kaupir puls og kók en það kannski eitthvað meira það svona vangavelta Spessi heldur áfram að skoða manngjört umhverfi og 2002 tekur hann seríun í að tjaldstæði ekkert fegrað á sannarlega við þessa seríu vegna þess að hann myndar tjaldstæði á hausti til það, hér ekkert mannlíf, ekkert tjald ekkert merki svo sem mannana vist nema hérna númerið á tjaldstæðinu þetta löngu fyrir túrista bylgjuna sem að skellur á okkur og kannski þetta ákveði svona óður til þess ákveðins tíma í ferðalegum fólks sama svipum tíma gerir spessi innsetningu vídeoverk segja sem heitir Tourist Spots þar sem að hann sýnir að skjáum ólíka áfangastaði í ferðamanna og þú veist svona ákveði lappar svona inn í þetta myndverk þetta líka einmitt það svona það liggur við í dag að maður horfa á þetta verk eins og svona forspá það sem að koma skildi Ég dreig eitthvað síðan beint frá þessari yfir í mjög stort verk sem að spessi vinnur 2006, Location. Þetta bók og sýning og jafnvel bútur bókinni, þetta alveg gríðalega stort verk þar sem að spessi fer í rauninni enn og aftur landið, staði, staðsetningar, rými. Hið venjulega dreigir fram, líkt með manneskuna, þá það venjulega dreigir fram og gert einstakt. Þessi sería í raunni að anda þess sem að samtíma ljósmyndur að fóru og fóst við þarna af helgun og landslæginu þar sem að við þurfum kannski, þar sem að við erum kannski að horfast í augu við að landið og rýmið ekki eins frítt og við höldum eða kannski fegurðin líka í þessum ráleika og hverstasleikunum ég ætla að lesa fyrir ykkur það sem að spessi sagði sjálfur og mér fannst gefa mér betru útskýring á hvað sjónarhól hann velur sér þegar hann tekur myndir. Hér er hann á Akureyri. En spessi sagði sjálfur, því ég kem á ákveðin stað og stíg út úr bílnum í litlu þorpúta landi eða genginn í herbyggi í ókunnu húsi, þá upplifi ég umhverfið kannski mjög sterkt. Ég skynji ákveðna stemningu sem skapast á umhverfinu og öllu því sem á þessum tiltekna stað og það það sem ég vil skrásetja. Ég vil fanga upplifunina sem fylgir því að vera staddur á þessum ákveðna stað ákveðnum tíma. Og svona eins og viðbót við það, Spessi færi sig aldrei til hlíðan, hann tekur aldrei súmið, hann kroppar aldrei, þannig að tekur bara myndina beint. Þannig getur oft skapast ákveðin tilfinning svona eins og, já, ég hefði getað tekið þessa mynd, þetta bara nákvæmlega eins og ég sé bara þegar ég stíg út úr bílnum. Og það markmiðið. Þannig mjög yfirlýsingaglöð tala fyrir hönd listamannsins en þetta mín upplifun sem sett á hérna, á vinnunni í þessum verkefnum. Rými innan einnig fæst mikið við það að það ekki einasta manneski á mynd í þessari bók eða þessu verki en nærvera mannsins alltaf og ef við höldum íslenski ljósmyndarar sé gjörsamlega háður því að taka landslag þá spesial við sönnun á því að svo sé ekki landslag það bara slík viðlíka myndir og einhvernig svona eins og fyrst því skoða þetta verk þá hugsi hann að hæðast á okkur en þetta kannski einmitt líka bara fegurðin í sko, hann að hæðast að viðfangsefninu en þetta einmitt fegurðin kannski í þessu hérna hverstaslega
annar partur úr location er sveitabærin. Ég hef alveg þurft að berjast svolítið, ég hef alveg pínandi þurft að berjast fyrir þessum hérna, hluta. Þetta eru sveitabær á Norðurlandi, Skagafirði og Öxnadal og einhver sagði svona mitt en þetta bara eins og ég hafi farið út í bílnum og smelt af. Þessi sería einmitt gaf mér ákveðin hughrif að vegna sem ég ekki aln upp í sveit, ég kom aldrei í sveit fyrir en ég bara orðin fullorðin og ég hef alltaf bara séð sveitabæinn svona, svona eins og langt í busku, langt út í buskan. Þannig að það fjarlæðin sem að gefur ákveðinu upplifun líka. Serían Location dregur spessa á Káranhunga og hann myndar sem sagt hýpilað utan og innan, hýpili verkamanna á Káranhjúkum. Hérna sjáum við sem sagt að utan, þetta er næstu því fallegt, þessi pasta litunum og rýmið. Þetta er svefstæði verkamanna sem sagt 2006. Við erum örugglega með ólíka upplifun af þessu, við erum á ólíkum aldri, en ég veit bara mín ein upplifun af umfjöllunum og hugleðingum Káranhjúka var þessi nýjung að hópur erlenda verkamanna erlend vinnuafl sem að manni leið svona eins og var eitthvað að hýrast í einhverjum vistavörum lengst upp á fjalli og svo þegar maður sér rýmið í dag þá er maður búin að venjast þessari hugsun mjög undarlega mikið þannig að mér fannst svolítið sérstækt að skoða þessa myndir aftur, svona aftur á baki tíman. Spessi vinnur síðan aðra seríu upp úr location sem heitir Verkamenn. Og Verkamenn eru sess að kínverskir og aðrir erlendir verkamenn á Káranhjúkum sem að ganga þarna inn í mötuneyti, þá spessi sess að mynda mötuneyti sjálft og það hrúast þarna inn menn í mat og spessi grípu tækifærið og hann gerir heila myndaseríu með verkamennum. Hann sagði engi fekk að fara úr göllunum eða stígvélunum, þú bara sest niður og matast og svo ertu farin aftur að vinna. Við erum að tala mörg hundru mann sem að þurfti að afgreða í mat. Hvað sagði spessi? 800 manns, 1600 stígvél. Og þetta verður, það er hægt að rýna í þessa seríu með ólíkum glerugum. Í sýningaskrá þá segir Jón Proppi það erfitt að taka á pólitískum málefnum í myndlist. Pólitík viðfangsefni líðandi stundar með að myndlistin þarf að hafa lengra líf. Stundu skiljum við hann ekki fyrir nöldum setna. Stundu þarf myndlistin að vera beitt og afgerandi þegar mikið ríður á en stundu þarf hún að minna okkur á endanu skiptir máli fólk upplifin þess og örlög þannig að einhvern veginn verður þessi sería opin kannski fyrir túlkun okkar sem áhorfanda verkamenn koma og færast til jafn auðveldla og fjármagni sjálft og virðast jafngildi hverju öðrum reiknalegar stærðir í áætlun verktakana Þeir þurfa að láta vinna fyrir sig verk á þenslutímum, njóta góðs á stríðshörmungum, ofölgun, uppskjöru brest og stjórnmálóruðu, hvar sem á slíku krælir í heiminu. Það eru fólk á lausu. Þetta er alveg, sko, kannski djúft í árina teki, en þannig kannski var líka hægt að túlka þessa seríu. 2006 er þetta. Nú erum við nálgast náttúrulega mjög stór tímamót á Íslandi. Rétt fyrir hrun þá gerir spessi, mér finnst alveg, það var óhuggulega skemmtilegt að verkamenn og þessi sería sem kemur þar að eftir skuli mætast svona í tíma. Þannig að mötuneti í Káranhjúka virkjunum og auðvitað er spessi að vinna mörg önnu verk en svo vinnur hann mjög afmarkaða myndaseríu í mötuneti Orkuveitunar Þar sem hann myndar sem sagt á einum degi, þetta er, þið sjá að ég ekki mikið hrifin af texta, þið eru bara sjá myndir og svo þau eru að hlusta. En hérna allir titillin á sýningunum. Þetta var matseðlin þennan dag. Orkuveitan var kannski, ég held að mötuneyti, fólk segir mig það, mötuneyti og orkuveitan hafi bara verið þekkt fyrir glæsileika og íburð. En... Í formála sýningar segir Sjón að
maður það sem maður leyfir og leggur út á sýningunni að þetta sé ákveðið svona portrétt af fólkinu sem sem þetta matast, hvernig það skilur við diskinn sinn, hvaða það sem að leyfir, hvernig það gengur frá. En það svo sem, eins og með margar seriur spessa, þá það opið fyrir túlkunum það hvernig við skoðum þetta síðan setna. Hvernig skoðum við þetta í ljósi þess að þetta 2008 og það alveg spurning, sko, spessi hefur í gegnum tíðan þá hefur hann tjáð sig meira sín og listsköpun en í byrjun en hann hefur verið spurðar í hvort það sé pólitískur og já, nei hann greinilega pólitískur og skoðar velur sér efni þar sem hann getur svona rýntaðins inn í samfélagið en á einhverju svona í einhverju svona lítilli nærmynd og svo það bara skilið eftir fyrir áhorfandan hvernig þú ætlar að túlka það áfram Við völdum á sýningunni, þá völdum við að raða saman myndum sem eru stórum seríum og leifa þeim að tala svo lítið saman. Þannig sagt, byggingarnar í location seríunni, byggingarnar á Akureyri, tala saman við mataleifar í Orkuveitinni sem aftur tala saman við verkamenn og Káranjúka. Við færum okkur svo áfram það skellur á kreppan hrunið segi ég og spessi vinnur seríu vopn byltingarinnar hann ákveður að velja sér sess að velja sér vinkilinn þannig að hann tekur sess að áhöld úr búsáhalda byltingunni og myndar í stúdíói. Þetta alveg mjög lýsandi myndar það ekki fyrir búsáhaldabyltinguna og það eru fleiri. Þið sjáu þetta á sýningunum í bókinni, þá sjáu þið fleiri slíka myndir. Sama ári tekur hann þátt í samsýningu á listaháttið Reykjavíkur, samsýningu sem hét Raunveruleika tjekk og þar púslar hann saman myndum af nýfættu barni sama við myndir sem hann tók innan úr sparisjóðunum þegar sparisjóðurinn fór á hausinn þá bara steig fólk úr stólum sínum og það bara gekk út og bankinn tæmdist á stuttum tíma og hugmynd spessa var að þegar nýr Íslandingur fættist þarna þá skuldaði hann þegar 25 miljónir og meiri orð voru ekki sögð Þannig að þetta var ákveðið svona veruleiki fyrir hér nýja Ísland, hérna nýju kynnslóð. Nú ég alveg bara búin að fara hraðferð pínulítið. Finnst ykkur ég fara hratt yfir þetta? Alveg með mér. En enn og aftur, nú erum við búin að skoða örlítið hvernig spessi hefur nálgast fólk. Við erum líka búin að skoða örlítið hvernig hann nálgast manngert umhverfi og skauta, í rauninni þetta skauta yfir myndaseríunar hans, það var hægt að segja mun meira en mér langar að koma að langur ferill og mér langar að koma að þú veist, marg breytileikunum í verkum spessa og einmitt það sem er kannski komið á óvart vegna þess að ég var kannski svolítið föst í þessum manngerðu umhverfi það komið á óvart hvað hann hefur tekið mikið og ávalt á langu tíma tekið mikið af portrétt Þannig að við erum að stökkva bara aðeins í það og nú erum við að fara pínleitið þú svona flakka aðeins aftur á baki tíman. Ég held að sér rétt hjá mér að þessi mynd hérna af honum Ed sem tekið 1990 í Hollandi, vinur spessa í Hollandi og hún fyrsta myndi sem við sjáum á sýningunni og ein ástæðan, ég var ekkert viss, ég spurði spessa af hverju þessi mynd fyrst og það sagði hann að þetta í rauninni kannski þessi mynd þegar hann tók þessa mynd þá hugsaði hann ég bara já þetta bara helviti fínt þú veit bara ánægði með myndina og hugsaði bara júpp þannig að þetta var ákveðin kannski svona ákveðin tímamóti ok, djúpt til stertil orða teki en þetta var ákveðin svona stig þarna og við púslum þessi saman með mynd af rosku Þetta hann vann á pressunum spessi sem ljósmyndari á
tímum á milli skóla. Hann fer hann sækir nám í tvígang til Hollands og inn á milli vinnunum á pressinu sem blaðaljósmyndari og hann hlaut tvisa sinni blaðamanna verðlun fyrir portrétt af Hallgrími Helga og svo fyrir tískuljósmynd í opnaflokki. En spessa sérst að drekklaðið af myndum af tónlistafólki, listamönnum, rítumöndum, áberandi fólki í menningalífinu. Þannig að við, það var strax tekin svo ákvörðun að við myndum tvinna þessu myndum saman við önnur verk spessa. Hérna til dæmis, já, hvað þetta heiti myndir fyrir plötualbum. Þið veitir að núna heitir þetta ekki endala plötur, heldur geisladiskar, en þetta bara svo tyrfið, geisladiska album. Nei, við segjum plötualbum. Þannig að þetta nýdönsk, þetta mjög þekkt mynd eftir spessa. Hér mynd sem hann tekur fyrir plötuna Bræðralag með Óskari Guðjóns. Og sum af þessum verkum sem að fallast auðvitað undir iðnljósmyndun en sem þessara verk eru mjög persónuleg eins og til dæmis mynd sem hann tekur á plötualbum fyrir Rabba vinsinn og svo hefur hann unni náið með hljómsveitinni ADHD fjölmörg album og þarna sjáum við að þarna, maður sér kannski ekki glöggt en við sjáum það þegar við skoðum að Spessi, hann færir alltaf sitt eigið stílbrað svolítið á myndatökunar, alveg sérlega þar sem að hann fær að leika lausum hala hérna til dæmis. Þessi kannski svolítið hefðbundin en einstöku út af fyrir sig og ég bara vil fara okkur beint frá þessum myndum yfir í, kannski hvað ég var að segja, þessi pjúra innljósmyndun eða er það, segir maður svona spurningamerki. Vegna þess að mörkin svona milli þess að fagufræðilega ljósmyndunar iðnljósmyndunar eru aldrei alveg skýr. Hann tegir sig þess að langt inn á fagufræðilega sviðið. Þessi seri er til dæmis greinilegt dæmið það. Og önnur mynd hérna og hérna vann hann verk fyrir álverið. Ég held að þetta hafi verið jóladagatal og þarna mér finnst þessi mynd fanga svolítið, þú veist að það ákveður svona húmor, ákveður svona húmor og svona furðuleiki í myndum sem að koma bara svona einhverjum litlum atriðum, svona eins og að, eins og kannski að manneskinni líði ekki alveg þægilega eða það sé búið að tegja sig inn fyrir ykkur mörg, en án þess að við getum alveg fest fingur á það. En það annað við þessa mynd og líka við þessar hérna myndir sem eitt stefi viðbót í myndum spessa, myndalbum, að hann, það skrifstofukallinn. Það maðurinn við skrifborðið. Og út í bókmetafræðingur, þá fannst mér þetta svolítið eitthvað djúsi í þessu. Það svona eins og maðurinn sé pínleiti vandræðlegur eða ekki alveg heima hana eða feli sig jafnvel bak við skrifborðið. Það sést í fleiri myndu það sem að skrifborðið svona eins og haugur og svo maðurinn á bak við eins og sé jafnvel fangelsi mannsins. En þetta skýst út af þessu og bara fer þá yfir meira í persónusköpun í myndu spessa. Hérna raða ég saman myndum úr tveimur seríum. Hérna eru hópur innan samtök samkynhneigðra sem að svona partíhópur sem að stilti sér upp fyrir spessa fyrir utan félagsheimili samtakana og hann myndaði heila röð af þeim og svo er hérna við hliðin á er mynd á konu og partur úr stóru seríu sem heitir Úrtak og var tekin á Ísafirði 2004 held ég. Mér finnst þessar tvær myndir fanga pínlítið það þar sem að spessi velur sér gjarnan að fara út á jaðarinn og jafnvel þá taka manneskinni á jaðrinum og draga hana fram og segja okkur að hún sé venjuleg eða að þú tekur venjulega manneski
dregur hana út fyrir af einhvern veginn engri ástæðu og gerir hana sérstaka. Saman spilar þetta ákveði svona eins og mótsagnakendar mótsagnakendar atriði í myndasýrjum hans og mér fannst ég sá þetta glöggt í breiðholtinu vegna þess að við greinilega segjum sko við greinilega segjum að spessi sé alltaf að leita augurandi efna við en hann líka alltaf að leita þessi venjulega Inga Lára sagði í formála í bókinu hún sagði kjarnin í listsköpum hvers listamanns hans eigin hugsun og sín maðurinn sjálfur. Í eðlísinni spessi blátt áfram og með hæfni til að hitta hvern og einn fyrir þar sem hann Það endurspeglast í mörgum verkefnum hans. Það kemur því ekki á óvart að hann hefur náð að mynda margs konar jaðarhópa og kima í íslensku samfélagi sem að hafa verið öðrum lokaður heimur. Þar stendur sterkast eftir skráning hans á myndverkefnum Breiðholtið. Ekki hefur öðrum ljósmyndurum hérlendis tekist að komast inn að skinni hjá heilu samfélagi með viðlíka hætti. Það tekur spessal við 2 ár að vinna þetta verkefni. Hann sagði að hann byrjaði á fótboltavellunum til þess að kynnast úlingunum og þannig kynnist hann fjölmörgum fjölskyldum smátt og smátt á löngum tíma. Og smæð Íslands gerir það verkum að það erfitt að bara yfir höfuð að leggja stað í svona verkefni. Hvað þá þegar þú ætlar að byrta myndirnar og í hvaða samhengi og hvernig ferðu með efnið? Og ég myndi segja að spessa að við tekist það alveg listilegan hátt. Ég veit ekki ykkar mat á hinn venjulegi breiðholtsbúi en við getum púslað þessu saman svona og spurt okkur bara. Þannig að hvað er það sem að við skilgreinum sem breiðholti og vitum við það? Á sýningunni hérna þá höfum við, þá valin bara lítið brot af breiðholtsseríunni og það var ákveðið að velja myndir af ungum drengjum í fótboltaliðinu sem sagt í nýja Ísland, ungt fólk, nýja kynslóðin við hliðin á seríunni af vopnum byltingarinnar. Þannig að það var ákveðið að við tósuðum svona eins og smásögu út úr breiðholtsseríu. Þegar spessi vinnur með fólk þá hugsar hann þetta sem held þetta skráningar element í sem myndist á áður skráningar elementið í verkum hans mjög sterkt og hann til dæmis þetta nýjasta seríunan sem hérna á sýningunni þar sem hann vinnur með COVID og hann fer á heimaslóðirnar aftur hann hittir fyrir fólk sem að smitaðist á COVID í bylgjunni eða vorið í fyrra og jafnaði sig og myndar hvern einn og einasta einstakling saman. Þannig að þetta stendur sem heild. Mér finnst líka merkilegt í einna portréttmyndum spessa, finnst mér líka merkilegt umhverfi sem hann velur sér. Hann velur sér stundum umhverfi og bara situr fólkið inn í það. Þetta önnur myndin hérna úr lyftunni í vinnustofun hans og á köllunarklettsvegi og hinn myndin við líðar í lyftunni vörulyftunni í hörpunni á eitt kvöld þá mynda hann alla sem að fór inn í þessa vörulyftu á þess að Iceland Airways held ég 2015 og þannig að stendur sem heild hann gerir þetta á fleiri stöðum eins og á titilmyndinni þar sem hann situr í eldhúsinu hann tók heila seríu þar sem hann myndar svona myndar fólk í eldhúsinu sínu. Þetta ákveðið svona þess að þráhyggju myndataka sem að skila sér í einhverju ákveðinu upplifun sem hún nærði ekki bara með einni mynd. Þannig líka mjög erfitt að velja, vill að ég vorki nokkur, að erfitt að velja hérna, eina mynd og taka hana út og láta hana standa fyrir stóra held. Hann gerir gjarnan eins og svona. Þetta svona ljósmynd að tvenna, konan og umhverfið, ég lista kona. Ég hérna, já, ég sé komin alveg 40 mínútur, ég ætla ekki að tala lengur enn í 45 mínútur. Mér fannst að hérna, það var eitt látuskastið okkar hérna í þessari vinnu var þegar ég
hérna, eða mörg látisköst þegar ég var hérna konur út af því að ég veit ekki hvort að þið hafi tekið eftir því en þegar leið á þá sér maður að það eru mun fleiri myndir af körlum en konum eða það eru mun fleiri áberandi personur í sögum spessa heldur en konur og ég veltu þessu fyrir mér í gegnum allt þetta ferli og ég þetta alveg efni í heilan annan fyrirlestur en ég komst í rauninni að því að þetta sé ekki viljandi alls ekki viljandi gert þegar spessi mynda konur þá þá eru þar gjarnan birtast sem mjög sterkar personur í myndum hans en ég held líka ef við förum bara hérna ef við förum bara hérna fyrir ekki aftur í þetta þú bara þú kannski veigraði við að nálgast konu á þennan hátt þetta bara til að mín ég veit ekki að þú gerður reynt meira á þolinmæði karla en kvenna undir ákveðnum kringustæðum en ég án þess að fabul eru ómikið þetta og þetta maður alltaf komin að hála nýs þá finnst mér helst að spessi sé í myndu sínu mikið að velta fyrir sér karlmennskunni að það í rauninni sterkur þráður eða svona sterkt atriði myndum hans hvað karlmennskan og hvernig ertu karlmannlegur eða hvað því það stór þáttur ég ákvað að sleppa rosalega stórum hluta af verkum spessa við erum bara búin að fjalla efni sem hann vinnur á Íslandi vegna sem ég langaði kannski til þess að við fengjum einhver svona held að mynda hvernig spessi sér Íslands samfélag og vegna þess að það ákveðið mér finnst mjög einstakt hvernig hann þorir einhvern veginn að opna á þetta ekkert fegrað og þá meinum við bara alla leið aldrei neitt fegrað og hvernig hann í rauninni bara já, hvernig hann sýnir okkur í Íslands samfélag með öðrum augum en við höfum séð áður og þrá stöðugt, þess að þetta gegnum allan hans feril það ekki eins og hann hiki eitthvað af sinni leið hann hins vegar hefur unnið verk Erlendis í Lettlandi vann hann stort og gott verkefni hérna myndir frá seríu sem hann gerði á Fókoeyju í Nýfundnalandi myndaseríu sem heitir Matur, fólk og pósthús Matur alveg ákveðin matur eitthvað sem spessa mjög kært og við sjáum mjög oft matadiska eða tengu ykkur fólks við mat hann segir þar sem fólk þar sem þar matur og að jafnvel sagði þar sem ná, fólk þar líka pósthús og þetta pósthús hérna sem myndana, þetta póstboks á Fókoeyju en það getur við náttúrulega verið að sjá okkur nýja veruleika núna, ekki pósthúsin að hverfa og ég ætlaði bara ljúka þessu með sería sem ekki með stór sería í Kansas í Bandaríkjunum spessi var þar fór þar með konu sinni og þau byggu þar ég held í 2 ár og hann kynnist mótihjólamenningu Bandaríkjamanna hann alls ekki ókunnu mótihjólamenningunni hérna á Íslandi en þar fer hann og vinnur mjög djúft og mikið verkefni mótihjólafólk sem hann kynnist þar og ávallt bara að mynda þar leynast alls konar sögur við leifum því kannski að enn og aftur kannski mikið að skoða karlmennskuna byssu eign og bræðralag sem að fylgir mótihjólamenningunni og hérna til hliðar þar fjölskyldumynd ég veit ekki hvort þið vitið að spessi að hann hefur haldið friðarmáltíðir í mörg ár og matarborðið svona heilagur staður held ég að loka myndin fær að vera á vegum úti í Kansas í Bandaríkjunum og spessi núna hann ekki bara vinnur ljósmyndir og vídeoverk og innsetningar hann hefur líka verið í kvikmyndigerð hann gerði alveg stórkostlega bíómynd sem heitir
300 harmonikur og hérna það alveg, ég vildi óska þess að hún myndi byrtast einhvers staðar út af því að það mjög einkennandi fyrir stílbrað hans hvernig hann myndar þar hann með í vinnslu myndi kvikmyndum mótjólamenn í Kansas, Prairie Boys og svo hann núna að vinna að heimildamyndum Megas þannig að við erum aldeilis eftir að sjá ýmislegt frá spessa, þessu alls ekki lokið ég Mér langaði í rauninni að, út af við smá tíma, mér langaði pílniti að vitna í orð Eiríks í hugleðingu sinni sem að byrtist í þessari bók. Hann lagði út á verkum með spessa með orðinu eymd og fór mjög fallega með það. Hann segir í sínum skrifum, hann segir, mér langar kalla það eymd, en það ekki eymd. Það ekki heldur reisn eða hráslagi. Ekki skortur eða frelsi, blús eða treyji, ekki sorg eða þrautseja, ekki fríður, fríðleysi eða ófríður. Og samt það allt í senn. Sennilega ekki rétt að á íslensku sé orðið verið allt sem hugsaður á jörðu, en þá eigum við myndir. Og í lokin á sinni útlistingu, þá segir hann, þegar við höfum meðtekið eymdina og tilengu okkur hana, þá höfum við síðan engu að tapa, ekkert að vinna. Við græðum ekkert á því lengur að bera okkur vel, græðum ekkert á því að bera okkur illa, skuldum engum neitt og munar ekkert að standa svolítið glaðbeint, svolítið upprétt, svolítið fött, draga andan djúft og líta í myndavélina. Augnaráði bugar okkur ekki, ekkert bugar okkur. Og þetta var gott innlegg inn í nálgun spessa á manneskinni sjálfi sem umfjöllunar efni hans í öllum hans myndum. Og ég segi bara takk fyrir mig, mér langar til þess að minnast á það að, mér langar að segja það að við getum gengið hérna inn í sal og spessi hérna í salnum, hann getur, því mig örugglega eiga orð við spessa líka. Þannig að þeir eru velkomi að koma inn í sal og hérna, spyrja mig spjörunum út þar. Þeir með ég líka leggja fram spurningar hér og nú. Ef að þið spyrjaði eitthvað þá þarf ég að með endur taka þið hérna út eða verið mér streymi. Alveg óhrætt. Tala ég óhrætt. Var ég að endur taka mig? Fannst ykkur eitthvað óskýrt? Nei. Já, mér langaði, ég hef oft heyrt, ekki oft, ég hef stundum heyrt að fólk segi, já, þetta, þú veist, ekki þú fallegar myndir, spessi tekur ekki sérstaklega fallegar myndir og það einmitt meiningin, þannig að það svona til þess að þrýsta okkur svolítið úti að endur skoða hvað er fallegt eða hvernig við horfum á bara umhverfi í kringum okkar. Takk bara. Já. Takk fyrir. Svona. Slökkum við að þessu. Og ég bara svo ánægð að þið skyldi koma á þessum vondu tímum. Ég var spessið með alveg bara sorgin í að fá fólk. Yeah.